Lungdamna Lai Siangtho, Luka a lian 4, a neu 38 pan 44 ciang. Kikhopna inn pan Jesu a paikhiat khit ciangin Simon inn ah a hawh hi. Tu-in Simon sungnu in nakpi-in cisa natin om ahih manin a dam nadingin ama ading Jesu kiangah thu a ngen uh hi. Tua ciangin Jesu in ama kiangah dingin a cisa natna a dam nadingin thu a piak ciangin a cisa dam a, thakhatin tho-in amaute zin a do hi. Ni a tum ciangin natna tuamtuam a neite Jesu kiangah hong paipih uh a, amah in amaute khempeuh tungah khut nga-in a damsak hi. Dawite in zong, "Nang in Pasian Tapa na hi hi," ci-in kiko-in mi tampite sung pan a paikhia uh hi. Ahi zongin Jesu in amaute a pau ding uh phal lo hi. Bang hang hiam cih leh tua dawite in amah Khristu hi cih a thei uh hi. Khua a vak ciangin Jesu gamdaihna munah a pai hi. Mihonpite in amah zong uh a, ama omna munah a tun uh ciangin amaute kiang pan a paikhiat loh nadingin a ko uh hi. Ahi zongin Jesu in amaute kiangah, "Pasian gam lungdamna thu tangko dingin kei hong kisawl ahih manin khuadangte ah zong ka hilh ding hi," a ci hi. Tua ahih manin Jesu in Judea gam kikhopna innte ah thu hilhin a om hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.